wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamina nadhira. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim asma'in. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Kahfi. Iki bab nerangno surat Kahfi. Jadi sing cerita tentang Ashabul Kahfi. Makkiyah utawi iki surat iki bangsa Makkiyah. Sing turun sederenge Nabi hijrah, maksudnya periode Mekah. Illa wasbir nafsaka, kecuali ayat wasbir nafsaka al ayat. Mi'atun, utai surat Kahfi ku 100 wa asyru ayat dan 10. 10 ayat berarti 110. Aw wa khamsa asyrata ayatan, terus sebagian ulama darani 15 ayat. Ngaten ngene iki kula sing ngitung mukadimah ini khataman Imam Suyuti sakniki mulai Imam Mahali. Jadi justru kenapa Imam Mahali ngarang dimulai surat Kahfi? Karena niki Makkiyah. Berarti secara nuzul surat Kahfi luwih riyen timbang surat napa Baqarah. Meskipun teng tartibul mushaf niku riyen Baqarah, tapi secara nuzul riyen surat napa Kahfi. Sehingga ulama itu sebagian cara ngarang itu pakai urutan nuzul. Karena pakai urutan nuzul, Imam Mahali ngarang dimulai surat napa? Kahfi. Jupuk separuh. Terus menyangkut ayat ya, ini kalau terangkan. Ayat Quran itu tidak jumlahnya itu tidak binasin min Rasulillah. Jumlahnya ayat itu, salah paham. Jumlahnya ayat Quran itu tidak binasin min Rasulillah, kecuali tertentu. Misalnya surat Fatihah itu binasi Rasulillah jumlahnya sab'an apa? Ayat. Ya. Termasuk malih surat Tabarok itu binasi Rasulillah jumlahnya salah sunnah apa? Ayat. Tapi yang tidak ada hadis sahih itu jumlah ayat itu zaman Nabi Sugeng itu kalau ngendikan nahwa mi'ati ayat, ya kira-kira 100 ayat. Misalnya gini, contoh paling mudah ya. Kalau ulama-ulama Kufiyun, ulama Qurra Kufiyun kayak Imam Asim, Imam Kisai, Imam Hamzah. Kufiyun itu Asim, Hamzah napa? Kisai disebut Qurra napa? Kufiyun. Itu awal itu suar itu unik. Ada yang dihitung satu ayat, ada yang enggak. Misalnya alif lam mim, alif lam ra dan sebagainya. Ada yang enggak? Itu masih masuk akal ya. Tapi masih bisa dinalar. Tapi kadang Imam Asim itu ya dikalahkan ya secara argumentasi oleh qurra lain. Misalnya gini. Dan sampean tahu kenapa ada yang bilang 110 ayat, ada yang bilang 115 ayat. Kenapa beda itu gampang, teorinya gampang ya. Karena ini sudah ada nas Rasulullah yang jumlah gini. Misalnya gini, ini yang Quran kertas. Ya ayyuhal muzammil. Qumil laila illa qalilan. Misalnya coba sampean tes mawon, misalnya sampean pakai ma'ana misalnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalilan nisfahu wa minqus minhu qalila auzid alaihi wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi 'alaika qawlan thaqila inna nasyatal laili ya asadu wa aqwamu ila innalaka bin nahari sabhan tawila wa turisma rabbika wa tabattal ilaihi tabtila. Dari sekian sampean baca itu mesti berakhirlah. Berakhir napa? Qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila auzid alaihi wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi 'alaika qawlan thaqila. Sehingga dari semua diakhiri lainnya ada ulama yang berpendapat ya ayyuhal muzammil itu jangan ditulis satu. Berarti ya ayyuhal muzammil qumil laila illa Walillah. Karena tidak mungkin semuanya Allah kok yang pertama ya Yuhal bisa milih. Jadi sebagian itu ya masuk akal saja yang mengatakan ya Yuhal Muzamil jangan ditulis satu, paham ya? Ditulisnya mulai la. Berarti ya Yuhal Muzamil qumil laila illa qalila. Nisfahu aw inqus minhu qalila. Ausid alaihi wa rattilil qur'ana. Tapi kita karena kita qiraahnya Imam Asim, ya Yuhal Muzamil ditulis satu. Ya sanut saya kan di Bang Raro. Cuma jangan janggal kalau ulama menghitung jumlah ayatnya beda karena yang satu dihitung dari ayat Muzammil, yang satu dihitung mulai qumil laila illa. Lah kira-kira gitu jumlah ayat beda itu kira-kira logikanya kayak nah, kowe ora roh pasti tak kayak gitu. Nah kula roh sak Quran roh detail khilafe ning ndi. Ora ning surat iki khilafe ning kene roh. Kula alhamdulillah sak Quran roh kabeh masalah khilafe ini. Ora ono sing bayar ya seneng mawon faktor.
Misalnya Bismillah. Bismillah itu saya itu alhamdulillah betul. Meskipun pemerintahan Arab Saudi itu Wahabi, tapi nggak ada fakih Wahabi. Yang ada itu konsensus ulama Qurra. Jika ngomong kosong, kalau ada orang bilang nih Mekah itu nggak mau coba Fatihah, orang mau coba Bismillah itu keliru. Kelirunya gini, saya berani bersumpah. Quran terbitan Mekah Medina itu sudah saya teliti dari sekian angkatan, mulai tahun berapapun saya punya. Quran terbitan Arab Saudi, mulai zaman wong alim sampai zaman pemerintahan, sampai alhamdulillah sekarang zaman order. Ini kalau Quran saya ini zaman order, mulai saat ini terdepak lagi diramekno. Paham ya? Jadi Quran ditulis mulai faktor tenang, faktor jimat, Istanbul, faktor apa? Jimat. Jadi kalau nunggu Quran yang faktor jimat ke Istanbul, sampai faktor isak, sampai faktor macam-macam, terakhir faktor apa? Order. Ini pulau BKP, alhamdulillah pulau J. Itu semuanya sepakat, khusus di Fatihah itu Bismillahirrahmanirrahim itu ditulis satu. Alhamdulillahirabbil alamin ditulis dua. Sehingga orang Wahabi pun seluruh dunia pun nganggap tetap Bismillah itu satu ayat. Karena khusus di Fatihah, Bismillah tidak ditulis nomor. Sehingga tidak bisa. Kalau sampai baca Fatihah, nggak baca Bismillah, tidak bisa. Karena Bismillah itu bagian dari Fatihah. Makanya kalau sampai baca pakai Syafi'i, Bismillah ayatun mingkuli surah. Cara Imam Syafi'i, Bismillah itu ayatun mingkuli surah. Illa barwa. Kecuali surat apa? Tapi khusus di Fatihah itu ajma'al ulama khusus di Fatihah itu Bismillah itu badul Fatihah. Paham ya? Punya orang Quran badul ayat separuhnya ayat. Badul Fatihah. Badul ayat separuhnya apa? Ayat sepotong. Mereka tahu ngapal Quran. Ya ora tahu apa lho, ora tahu napa. Jadi ijma'nya ulama Bismillah itu badul Fatihah. Karena pas Bismillah sudah ditulis, artinya di dunia manapun itu tetap maca Fatihah. Maca Bismillah, maca Bismillah. Nah, khilafnya kita dengan kayak imam-imam di Masjid Haram itu khilaf apa perlu diperdengarkan apa tidak. Nah, itu di hadis-hadis sahih kebetulan. Itu hadis yang populer itu riwayat Abu Hurairah, "Shallaitu khalfa Rasulillah wa shallaitu khalfa Abi Bakrin wa shallaitu khalfa Umar. Falam asma ahadan minhum yaqra'u Bismillahirrahmanirrahim." Saya ini sholat pernah makmum Rasulullah, makmum Abu Bakar, makmum, tapi saya tidak pernah mendengar mereka itu baca Bismillah. Nah, itu sebagian orang menafsirkan tidak membaca. Orang-orang Syafi'i termasuk saya dalam hal ini saya tidak bilang Syafi'i sendiri, tapi saya memang paham logika itu Imam. Saya ini pernah baca Musnad Syafi'i yang masih asli. Sampai mungkin Syafi'inya kan hanya lewat takrib, Sulam Taufik. Gue paham. Saya ini ngaji takrib itu berkali-kali dan khatam. Dan saya pernah mimpin sholat takrib itu bertahun-tahun. Pernah ono sing genteni, nawani. Itu fikih kita sudah lewat takrib, lewat mu'in, lewat macam-macam. Tapi saya juga belajar fikih teks yang asli Musnad Syafi'i. Itu Imam Syafi'i memang orang alim betul. Jadi di acara ngomongin itu. Wong sanadnya itu falam asma ahadan minhum. Asma itu subjektif. Saya tidak mendengar. Tidak mendengar itu ya saya tidak mendengar. Tapi kecuali sanadnya gini. Falam yakun ahadun minhum yaqra'u Bismillahirrahmanirrahim. Dan tidak ada satupun dari Abu Bakar Umar saya membaca Bismillah. Nah, itu berarti memang menafikan beliau-beliau baca apa? Wong sanadnya itu falam asma. Saya itu tidak mendengar. Nah, tidak mendengar itu oleh Imam Syafi'i ditafsirkan beliau-beliau bacanya Syria sehingga tidak didengar. Tapi bukan berarti tidak membaca. Sampai cek di Bukhari di Muslim, semua teksnya itu falam asma ahadan minhum, bukan kok falam yakro ahadum. Paham ya? Jadi makanya tiang-tiang haji gitu, sering nak keluar nak haji, sering ini nang Mekah orang maca Bismillah, sholat Islam, ya sholat tempat rasa, aneh-aneh. Nah, kalau banyak nung bisa nyuri, kalau nggak betul nanti ngimami, masa sholat itu dia tenggalan, tenggelam. Si mami buat nasihati apa ya apa pokok banget mbak ngomong apa ini nggak kita simpul loh mesti ngotot nih kotor ngomong apa ini nggak apa mikirnya gue ya orang sing rumah no anut jenengan tuh paling ngomong apa ini nggak lele ya kadang kalau tipe nak bantu latih ketemu gue dia ikut khutbah gue ya biasa ngomong apa ini nggak apa
Tak kandhani tenang ae kurang rumah. Njen kula kesunatane ra rumah. Kalau nak kau ngerti sing kurang Gus Bak malah tak akhir. Sunatane kula orang rumah. Kula lho dengan yang rumah. Ya misalnya kula makmum Mustafa ngerti. Makmum Gus Bak malah meriang malah lho. Enggak kula nu nate duwe kanca imami Jumatan. Lalan ibu guru kula ge memel jenenge Jumatan tembe. Walah Gus runtutan meh mlayu. Patut baru gurune ning kita meh mlayu. Otot-otot kok mlayu. Semenjak itu guru-guru saya itu kalau Jumatan di masjid orang kira-kira imamnya muridnya mau berguri. Kalau daripada imamnya melayu. Karena kalau misalnya Jumatan imamnya rutin ya berguri. Kemudian nak khotbah Jumatannya gitu apa? Kami ada kesunatannya gue ngarep. Itu istilahnya Abu Hurairah itu falam asma ahadam. Jadi kalau baca hadis itu yang komplit, tidak kok falam yang roh ahadum. Sebab itu, dan saya punya bukti itu tadi. Mushaful Madinah Al-Munawwarah yang disebarkan ke seluruh dunia, mulai di Syria, di Damaskus, di mana-mana. Itu semuanya itu Bismillahirrahmanirrahim fil Fatihah itu ditulis satu. Paham ya? Kalau ditulis satu berarti harus dibaca karena untuk baca Fatihah harus baca mulai ayat 1. Yaitu Bismillah, paham ya? Coba kalau Bismillah di selain Fatihah, kan nggak ada nomornya kan? Misalnya Qul huwallahu ahad ada nomornya betul. Bismillah. Nggak ada, yang mulai ada nomornya Qul huwallahu. Di semua Quran, di semua surat selain Fatihah itu Bismillah nggak ada nomornya. Tapi kalau di Fatihah ada. Nah, kalaupun ada khilaf, dan khilaf ini nggak dipakai ulama, dianggap khilaf wong loyor. Iku ono sing nulis ayat itu ihdinas siratal mustaqim dianggap ayat ke-6. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin. Tapi itu banyak yang menentang. Jadi rata-rata tetap bismillah ditulis satu dalam Fatihah. Tidak ada penjenengan perso terus masalah khilaf jadi kenapa surat Kahfi ada yang bilang 110, ada yang bilang 115. Nah, kira-kira kayak tadi yang saya terangkan dalam nopo ya ayyuhal muzammil itu ada yang ngitung satu, ada yang enggak. Alasannya enggak ngitung satu. Akhir dari ayat itu la semua. Sementara muzammil bukan la tapi ya ayyuhal muzammil. Ya nak Quran kan trennya kan gitu. Misalnya surat Mudaththir kan gitu. Ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur wa la tamnun tastakbir wa li rabbika fasbir. Bon mandek gitu. Nanti yang gitu terus. Jadi polanya itu tetap kelihatan. Paham gitu. Terus yang kayak gitu itu tidak binasi Rasulullah. Kecuali yang Nabi nyebut ya, surat Tabarok. Memang Nabi menyebut ada surat yang 30 ayat, tapi tasfa'u li sahibiha. Terus Nabi menyebut itu surat Mulku. Suratul apa? Gila, itu kadang Nabi nyebut. Tapi jarang sekali Nabi menyebut jumlah ayat itu jarang. Makanya zaman sahabat itu kalau menceritakan karena Rasulullah yusholil maghrib, fayaqra'u mi'ata ayat, aw nahwan minha. Jadi ya enggak sepersis itu, paham ya? Jadi ini maksudnya mi'at wa asru ayat, aw wa khamsa asratan apa? Ayat. Jadi kenapa? Paman kok terus geger? Jadi Quran itu ijma. Kok sitok muni 110, sitok muni 100 apa? Itu satu huruf pun enggak ada yang dibuang. Maksudnya ngeten, kula nerangno ngeten kuwatir kula enggak sampean bodoh terus jadi murtad, malah repot kabeh. Jangan kira yang bilang 115, terus darani sing muni 110, sing 5 muda kok di kula terus kados musuh-musuh wong alam, paham ya? Paham ya? Saya menjelaskan sini, sampai niati mawon dakwah. Jadi jangan sampai ada orang orientalis atau yang enggak seneng Quran. Jarene 115, sing sitok muni darani 110, sing 5 didarok. Endi? Mergo berarti nak sing darani 115, berarti nuduh sing darani 105 mangan 5 atau buat apa? Boten jumlahnya tetap sama, cuma ngitungnya beda. Tadi paham ya, makanya ini pulau kusno, paham ya, jumlahnya tetap sama, hurufnya nggak ada yang hilang, paham ya. Cuma cara menghitung beda. Jadi misalnya ya ayyuhal muzammil 1, qumil laila illa qalila 2. Berarti 2 kan? 2 ayat. Terus ada yang bilang enggak itu 1 ayat. Tapi 1 ayat pun tetap bacanya ya ayyuhal muzammil qumil laila. Sama-sama tidak ada yang hilang, paham ya? Sama-sama tidak ada yang apa? Paham ya? Jadi orang kok berarti nak sing darani siji berarti buah siji, goblok, paham ya?
Mulane kula mau tak niati dadi karyawane pangeran, dadi khotim Quran. Pokoke kula cocok ra cocok tak terang, sementing ora salah Pak. Kula boten mubalek sing sesuai order, sementing wong seneng. Kula mboten saged di order. Kula niku ulama nanti kepentingan nerangno kula terang. Nek kowe cocok ora napa. Anu terus seleramu harus sak kabeh aku. Wong di agama ditenani sito, nek anu selerane wong akeh agama tutup. Disebut walau ittabal haqqu ahwa'ahum la fasadatis samawati wal ardu wa man umpama barang hak iku anut selerane wong akeh iku la fasadatis samawati wal ardu mesti dunia iku rusak. Sale kiai anut wong akeh go PPAP kulon sering ditakoki ibu Gus tenggene kulon wonten tahajud berjamaah wonten salat berjamaah diumumno ning masjid. Kalau bingung nggak diparani pengurus takmir. Terus menggono jamaah tahajud bersama cara dengan ngomong agak jamaah agak tahajud. Lah kalau ada wong alim sing ngerti nak tahajud kesunatane ora napa? Pusing. Darane ora iku ya ora tahajud tenan. Mune apik wong kesunatane ya ora usah jamaah. Kan ketakok ngene paling pusing. Iku aneh-aneh. Ngono ditakokno aku, mari ngel-ngel aku. Oke, barang-barang itu rasa takokno aku. Ya kan aku pengen gawe tahajud jamaah ya lakoni dhewe, tapi jumlah dari Gus Bas kok lakoni dhewe. Ya akhirnya tenan dilakoni dhewe. Timbang jenengan ngrungkal teng omah monggo tahajud bareng jadi kiai ini ngomong ngoten. Ya akeh sing anut-anut terus ya biasa konsumen wong tuwek-tuwek sing mati iku langganan ya ngono iku mesti penggemare ya wong sing pun global mauti. Ya tak omong tapi ki sing kelas si penggemare gak perawan baca seger-seger mesti wong memeh mati iku mun siap bagus lho yo wis nek esas ya terus. Ora bingung no. Ya akhirnya kalau nggak buatan fatwa nggak kalau semangat. Ya ada orang yang seneng-seneng pakai lagi uber pakai anyar-anyaran. Iya jamaah orang di sini atau jamaah kok baru dengan baru dia siapa ya biasa. Tapi kalau lari itu. Waktu mana itu sendirian orang itu kan orang itu. Ya orang yang menang kayak menang santai. Kira-kira kegiatan tahajud orang konser ini. Ya tapi kita sebagai ulama tetap harus berpegangan. Memang itu sholat yang kesunatannya tidak jamaah. Tapi kita tetap harus bilang, nah panjang orang awam, nah orang di jamaah gak tahajud, ya apa jamaah. Tapi kira usah muni sunat jamaah ya sudah apa jamaah. Ya tidak. Ya akhirnya itu tahajud. Gue atau melok. Nah ke imamnya malah kasih jadi imam. Paham itu terus. Paham ini kalau bulan-bulan. Jadi nanti seterusnya kalau ada khilaf jumlahnya ayat, itu bukan berarti ngurangi satu huruf pun dari Al-Qur'an. Itu jumlah penulisannya. Jadi ada yang nulis ya ayyuhal muzammil 1, qumil laila illa qalila 2. Ada yang nulis ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Alasannya semuanya lah. Paham ya? Lisfahu awinus minhu qalila. Auzid alaihi wa rattilil qur'ana tartila. Inna tanulqi alaika qaulan. Sehingga dengan pola Quran yang gitu, ada ulama yang yakin sekali bahwa ayat 1 itu ya ayyuhal muzammil qumil laila illa. Tapi kita akan mengikuti qiraah masyhur Imam Asim yang riwayatnya Hafiz, ya kita nulis ya ayyuhal muzammil 1 ayat. Paham? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah kabehane puji wa alhamdulillah al-wasni fati jamili lan apik. Sing darani puji nifati Allah kelawan apik. Iku lillahi kagungane Allah. Saat itu niku tetap lillahi kagungane Allah. Ta'ala mahulura. Utai jenenge pujian mau kagungane Allah. Niku niku eling-eling. Pokoke pujian kagungane Allah. Terus wahalil muradu. Lan ana ta sing dikarepno iku alek lamun ngekeki weruh bidzalika kelawan mungkon-mungkon alhamdulillah. Mergo lil imani krana iman bi lan alhamdulillah. Awis tanah utawa sing dimaksud iku ngelem bi iklan Allah. Al-rumah utawa ya loro-loro ne yo iklan di sana iman-iman niku. Istimalan to niku ana pira-pira kemungkinan. Afia juga utawi luwe ngekeki faedah istimalan. Iku asal isu iku sing ketiga, iku asal isu sing ketiga. Niki termasuk alime Imam Suyuti, alime Imam Mahali, niki mulai Imam Mahali. Terus ngeten nggih. Niki sing ben ngertos sampean mazhab Imam Syafi'i, Imam Malik. Kalam khobar itu berita murni.
Apa kalam khobar di Quran itu info murni? Atau ada tekanan perintah? Disebut al-khobar di makna am. Jadi misalnya ngeten, contoh paling gampang. Kalau ngomong ngeten. Ruhin iku lesu. Apa murni ngekei kabar ruhin lesu? Apa ngekei perintah ning mukhatab supaya ngekei mangan ruhin? Ya sama seperti misalnya yang esok-esok ana wong turu kemal-kemul. Srengenge saiki wis panas. Itu berarti murni berita atau kowe kon didi. Mergo srengenge wis padha misalnya ana. Saya iku layu. Maksudnya itu berita murni apa ya itu rabi saya itu nabi. Jadi semua kalam khobar di Quran itu ada potensi gitu. Jadi kalau alhamdulillah puji wae Allah. Berarti nak ngandung perintah maka mujilah kepada Allah. Rukin lesu, mulane kayak imam. Rukin keriting, mulai diri burding. Nah, itu misalnya begitu. Jadi itu kata Imam Mahali, afiat juga salin. Kalam khobar yang itu sebaiknya dimaknai dua-duanya. Ya informasi kalau alhamdulillah, sekaligus perintah. Muji. Itu ngalim Imam Mahali. Jadi afiat juga. Ya. Jadi kita yo yakin tenan nak rukin keriting, yo yakin tenan nak api nanti. Jadi itu dua-duanya. Yo yakin tenan nak rukin lesu, berarti informasi itu bener. Yo yakin tenan nak ngadung perintah kon ngekei. Nah, yo padha kita yakin tenan nak alhamdulillah. Yo yakin tenan diperintahmu. Nah itu semua hadis juga gitu, cukup hadis buat arani informasi murni. Misalnya Nabi dawuh, as-sholat imaduddin, sholat itu cagake agama. Ya kanjeng Nabi mun terus ning jenengan muni sholat cagake. Tentu maknane mulane sholat to ben agama jejeg, mesti mengandung makna perintah. Sama seperti misalnya kalam khobar wal walidatu yurdina auladahunna. Seorang ibu itu nyusui anake. Ora apa-apa mbok tampa, ya wis sing gelem sing ora ya wis. Tentu juga ada kandung perintah sebaiknya seorang ibu menyusui. Nah, itu Imam Mahali termasuk orang yang alim alama, beliau bilang, apakah ini kalam khobar murni atau sana atau iman, kata beliau, afiat juga salis. Ya bareng-bareng kabeh. Paham ya napa? Afiat juga. Ya. Mulane terus. Mulane sampeyan kudu matur nuwun ulama-ulama sing waras riyen. Tapi matur nuwun aku bareng sing nerangno aku perkarane. Maca kitabe padha sing nerangno kowe mesti ra paham. Aku yakin anu yakin. Yo aku yakin, entek yakine. Paling mbok waca ngloyor terus mbok piye ra. Lil iman sana istimalatun bahrono. Mulane sing syukur. Kalau niai pikir kan piye wae Imam Mahali wis kabundut. Ora iso muji-muji Imam Mahali berlebihan. Sing rano sing urip. Lan kula nak mate kae Mbak Mahali jangan tak pate kae tapi ya wales kula. Sing promosane kitab jenengan 10, sing urip kula. Paham sing urip? Paham ya, terus semua kalam khobar ngoten. Sebab niku niki rungokno nggih. Seperti Quran itu mesti ditulis innahu laqur'anun karim fi kitabim maknun la yamassuhu illal mutahhar. La yamassuhu illal mutahhar itu kan kalam khobar. Tidak megang Quran kecuali yang suci. Tentu mengandung perintah, maka bersucilah saat Anda mau memegang. Meskipun kalamnya kalam khobar. Itu semua. Makanya Imam Syuuti bilang, lafaz-lafaz kayak gini walil murad al-ilam bidzalik. Al-huma lil iman awisana bi al-huma istimalatun abya juga. Maksud saya juga rumah yo bareng ba kalam khobar yo bener, mengandung perintah ya ben. Jenenge abya juga. Awal sinten Allah dirupane zat anjalan kang nurono sapa ladi ala abdi ngatasi kaulane ladi rupane Muhammad ing Nabi Muhammad. Alkitab ing kitab, Al-Qur'an tegese Qur'an. Walam yatalan orang gawe sapa wa ta'ala lagu maring kitab, aiti tegese ing dalam kitab Allah orang gawe iwajan ing kebingkokan to ing kesalahan. Ikhtilafan tegese perbedaan wa ta'ala budon lan tegese saling berlawanan. Wal jumlah itu jumlah iku halun dadi hal minal kitab bisa ing kitab. Qayyiman, tur Quran niku qayyim. Manane ingkang jejeg. Mustaqiman tegese ingkang jejeg. Utai dawuh qayyiman halun dadi hal saniyatun kang kedua muakkidatun kang nawi. Tujuane Allah nurono Quran liyung dirobak samsadida. Liyung diro supaya ngekei peringatan sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maknane yukhawifa tegese ngekei peringatan sapa Kanjeng Nabi bil kitab lan Quran ngekei peringatan al kafirina ing boro kaum kafir.
ngekei peringatan baksan ing anane siksa ada bentuk siksa sadi dan kang banget milladunhu saking kersane Allah. Mingti balillahi dikse saking sisi Allah saking kersane Allah. Wa ibasyira lan ngekei berita bira Quran al mukminina ing bira kaum mukmin. Pokoke rujuke niku nak mboten Nabi Muhammad di Quran niku sami. Kanjeng Nabi Muhammad kali Quran, Quran kali kanjeng Nabi niku sak paket. Al mukminina ing bira kaum mukmin alladzina rupane wong akeh amal ora kang padha nglakoni sapa alladzina sholihat ing bira amal saleh. Jika berita anna lagu. Saat itu tetap kedua al mukminin ajron untuk ganjaran hasanan ingkang apik ingkang indah. Magi sinator abadi kabeh atau manggon kabeh fihi fil ajril hasan ing dalam ganjaran sing apik abadan ing dalam selawase. La ruwate kang aran al ajril hasan al jannatu swarga. Wayung dira lan ngekeki peringatan sapa kanjeng Nabi Muhammad min jumlatil kafirin ing wong-wong kafir. Kanjeng Nabi ngekeki peringatan atau ancaman alladzina ing wong akeh kalu kang padha ngucap sapa ladina ittaqullaha wa la ittaqulla ngalap sapa Allah ngalap aladan ing ana. Wong-wong kafir sing berpendapat Allah duwe anak. Wong-wong sing ngomong Allah duwe anak iku malagum bihi min ilmi. Malagum ora ana iku duwe kufar bihi kan ikilah pengucapan. Biha dal kauli tegese kelawan ikilah pengucapan. Min ilmen utai pengetahuan apa wae. Wong sing darani Allah duwe anak iku ora ana ilmune blas, ngawur. Wala li abaihim lan ora kedue bapake wong akeh. Ning qablihim kang saking sedurunge alladzina kafaru. Alqa ini nakang ngucap kabeh, ngucap lagu maring Allah. Ngucap hadal qaula kira parpan ittaqallahu wa la. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Kaburat gede banget apa kalimat. Azumat gede banget apa kalimat. Apane kalimatan kalimat. Takhruju kang metu apa kalimat min afwahihim saking cangkem-cangkeme kufar. Saking cangkem-cangkeme kufar. Utai dawuh kalimatan te dawuh kalimatan tamyizun ku tamyiz. Mufassiron kang nafsiri di domiri maring domir al-mubhami kang mubham. Wal maksud te kang den tertemtokno didami kang dennya iku mandhufun den buang. Maqalah tegese pengucap kufar al-mazkuratu kang den. Iya quluna illa kadiba. Iya quluna orang ucap sapa kufar. Maya quluna tegese orang ucap sapa kufar dzalika indal ngono kabeh. Illa kadiban kecuali pengucapan sing goro. Illa makaulan kecuali pengucapan kadiban kan. Niki kula terangaken istilah-istilah Quran. Jadi kula terangno ilmu mantek. Jadi omongan wonten kalih. Omongan sing muwafiqun lil waqi'. Misale kula darani siji ditambah siji loro. Niku jeneng omongan sing muwafiqun lil waqi', sesuai kenyataan. Ana omongan sing diarani omongan itu karena sudah kadung diucapkan oleh mulut. Disebut kalimatan takhruju min afwahih. Jadi misalnya kalau ngomong siji ditambah siji ku 5, loro ditambah loro ku 8. Yaitu ya omongan. Tapi tidak punya makna. Kalau wong Jawa mau nyocok tok, ora ana makna. Ini penting dalam logika mantek mangke. Jika kalau orang kafir bilang Allah duwe anak, itu jenenge mau omongan tok. Tapi orang menjadi hak. Kok hakikate Allah orang duwe napa? Mulane kula nu mengenang Quran niku kan indah sekali logikane Quran. Mulane dari Quran niku wonten basaria ya ana kemanusiaan itu. Dari Quran cerita. Nah kowe darani Allah duwe anak. Tujuane darani Allah tau telon. Lah kita iku mau darani Allah duwe anak, tapi rawani nyejarane Allah napa? Padahal logikane anak lewat napa? Mulane pangeran nyindir anna yakunu lahu waladu walam takul lahu sahibatun. Paham ya? Anna yakunu lahu waladu walam takul lahu sahibah. Wong piye kok pangeran duwe anak piye terus bojone sapa? Dadi wenake Quran dadi nek logika karena awal duwe anak terus bojone. Ya kalau dene awal dijadi sewa anak era kita tahun piro kene. Dia tahu Isa lagi kena ane to. Jadi itu logika. Nah itu mau ono omonganmu, itu mau omongan kok mergo dilafadzno, tapi orang tahu kenyataan. Nah, itu istilah Quran kalimatan takhruju min apa? Itu dalam istilah itu. Tapi istilah ini nanti merusak akidah. Sebab itu nanti misalnya ada satu kejadian zaman Nabi Nuh sampai Nabi Lut sampai Nabi Muhammad. Ketika waktu itu dibahas, kemudian disebut Lata Uzza, terus dianggap pangeran disebut India illa asmaun sampai kemuha antum wa aga.
Beda nek disebut ngeten. Iki watu. Pahatan Muntilan. Watu ini sangka Ponorogo, ta sangka pundi terkenal Mojokerto nggih. Mojokerto. Itu nanti ketok watune. Tapi nek disebut ini jelmaan dewa Sima, dewaan Sima siapa? Terus kesannya sakral. Kesannya napa? Mulane bojo ki ngoten. Wong Jawa wedi bojo, rata-rata kalah bojo. Karena darani bojo garwa, jadi belane napa? Iya. Anak kula darani bojo anake wong. Jadi kula biasa ambek bojo kula anake napa? Lan bojo kula anggere tukaran mbek anak kula mesti yakin kula bela anak. Kok dekne yakin keyakinanku ya wong mesti bela anake dhewe, kuwi anake wong. Nek bojo kula kan saiki seyakin-yakin, dadi enggak mau anak kula wedi tenan. Mesti Gus Bak bela anak, orang mungkin bela anak wong aku serah kelakuane. Wong itu seyakin-yakinnya. Mesti Gus Bak bela anake dhewe, orang bela anake wong. Maksudnya dene cara kok anake itu punya akibat ora pati mesti bojo, tapi sampean arek bojo kan garwa si garis. Enggak bisa hidup tanpa kamu. Tanpamu. Bujune cek urip ben wae aneh-aneh wae. Mari kadang darane nopo blan. Jadi penamaan itu tidak akibat secara psikologi. Wis ora iso. Jeneng yo marai, pokoke jeneng yo teror tenan. Bareng darane Lata Uzza wis seakan-akan medeni ten. Ini tempat suci sakral. Ini dulu tahu apa. Wong wedi yo ambet buah wedi nek karo wong. Lah barani watu dipahat ya sederhana. Yang aneh-aneh gitu, wet-wet gede dan desa. Tenggen kulon itu wonten kuburan, wit atom budi tuan, tapi gemetok nyurawan. Ya pamit kiai sang wedi niku wit napa? Bareng tiga dolanan anak kula, tiga dolanan ngomong. Ya nek Gus Bak dolanan ora apa-apa. Ya ora iki cara apa? Wah nek Gus Bak. Ya ke. Kula ndonga mbek pengen kumpul nang rupa kene. Rupa tenan kan. Setane ra iso nyekeli malah wite. Dadi panen repot kuwi darani wit gedhe. Nggon sakral, nggon berdua. Berdua kewan goblok. Mesti manggone ning pring wit paling ra enak ana werine digoni ngaras. Kedua napa? Goblok. Barang goblok kok gede. Paham ya? Tapi wong wis kadung nak penamaan itu. Wong ana daerah-daerah sing kulon midawatu diruwat. Ajane ora ono apa-apa ya suatu iki waktu tua pindah-pindahan. Ya ada apa-apa. Tapi kita ini terbiasa. Jadi nama itu tetap dadekno teror. Jadi nama itu dadekno napa? Mana ning desa ono wong tuwa kenal wali, wong ra wani-wani. Tapi kadang terkenal wali riyen kanca kula aku ora goblok. Mana sering diakali kula nyampaikan salam Gus Bak begini kono. Mergo waline wali-wali. Wali cara wong awam, wali cara napa? Tapi dengan dilakopi wali kan jadi teh. Paham ya? Terus niki kalimat itu ada dua. Ada kalimat sesuai fakta itu disebut muwafiqatun lil waqi'. Ada kalimat yang mau takrujumin apa ini. Lah yang takrujumin apa ini istilah Quran India illa asmaun sampai semua antum wa apa berhubung kok kadung kok arani berholo itu lata bisa. Terus kamu takut, terus kamu ya padha to misalnya kuburan utawi napa dikai kembang disakralno. Iki mbah sapa kan sawangane napa? Jajal kok arane ngene. Mayit kita tak dongano ben swarga sumpu dosane di sepuro. Malah kesane mayit itu sing butuh dongano nggih. Nggih betul. Ya karek istilah, karek noro. Karek istilah. Paham ya? Jadi ini memang bahasa itu pengaruhnya. Mana kalau nanti cerita bolak-balik tembik, wonten kiai ageng kapundhut, niku sing ziarah kuwi nang. Wes, rola sewu napa dengan kula ziarah. Suatu saat aku ketemu kiai sing ziarah mau papat wong. Dan kiai terkenal cangkem elek, dadi ono sing ziarah. Padahal wong saleh tenan. Kula ziarah. Wargane cek do nangis. Lan kula kandhani ya meneng tenan. Kok dadi yo dosa kula dosane bojo kula napa? Ini kiai sing ziarah kuwat dari Nabi nek sing ziarah kuwatan. Di sepuro, ini bujuk kulo orang sing ziarah. Di sepurane dicek bujune jenengan. Nek sing ziarah sithik berarti orang ngel-ngelo wong akeh, mau ngel-ngelo wong sithik. Nek sing ziarah wong akeh berarti ngel-ngelo wong akeh. Anggap bae ngono. Bareng ketemu putune sing ziarah akeh, statuse kulo diubah. Ya sing ziarah akeh berarti sing doano akeh, anggap bae ngono.
Jadi sebetulnya Islam tuh gampang. Dari aku nak mati, bojoku tak mau ngene. Wah, aku cita-cita kula ya seneng sing diarah apa tak limo. Bang Rugen teko nganggo diutangan malah pusing gitu. Sahake nggih. Maksudnya kemungkinannya kan gitu ya. Ini maksudnya ini pengaruh bahasa. Pengaruh apa? Jadi kalau wong sing ziarah akeh mbok bahasakno sing ndongakno akeh ya apik. Tapi nek mbok bahasakno ngel-ngelo akeh. Begitu juga kayak acara resepsi. Nek sing nekani akeh dibahasakno sing ndongakno akeh ya apik, tapi nek bahasakno ngel-ngelo akeh. Ya kados cawe tok gingsul. Jadi sing seneng dari gingsul ku man. Jadi seneng untuk gak rokok. Napa? Ya sama orang energik tuh yang seneng dari sibuk, sing ra seneng dari tai. Wong sing seneng Pak SD, iki jarane pemikir serius, mergo wonge tenang. Dari sing ra seneng mikir wae. Karek oleh nembungno, karek oleh napa? Ya itu bahasa. Jadi wong nak tenang dari sing seneng tenang, sing ra seneng dari kelemat-kelemat. Pemalas. Wong itu sing seneng dari energi. Ya sudah sih. Foto ke di bojo ala, wirang rambutnya keriting. Wah, unik. Ora ada sana. Unik dari bojo ku kenapa? Unik. Indah, jadi unik, no? Unik. Nilai seninya tinggi. Jadi sing ra seneng. Oh, sampai ngono kok sahabat piye tek lagi. Ireng keriting. Ya sudah gitu. Itu bahasa. Namanya Nabi dawuh inna minal bayani la sihran. Sebagian penjelasan mesti dari sisi sihir. Mergo iso molak-malik fak. Paham ya? Iso molak-malik napa? Jadi mulane kalimat itu berhati-hati. Kalimat wong kafir itu berhati-hati. Ya itu kalimat yang keliru-keliru disebut kalimatan takhruju min napa? Apa? Jadi dia menjadi kalimat itu karena kadung diucapkan. Bukan berarti kalimat ini mewakili fakta. Ini disebut kalimatan takhruju napa min apa. Iya quluna illa dari. Fala alaka menawa sira Muhammad iku batuun wong sing rusak mulikun tegese ingkang rusak nafsaka ing awak dhewe sira Muhammad. Ala asari ing atase kelakuan-kelakuan iku. Maknane ala asari sakwuse wong-wong kafir ngomong ngono iku. Mat, jangan-jangan kamu merusak diri kamu gara-gara cangkem-cangkeme wong kafir ngono iku. Manane ala asarihim ibadihim tegese sakwise kufar ibadat awalihim. Sakwise mengone kufar angkatan iki. Ilmu minu lamun ora iman saka kufar dia dari hadis iklan iki lah hadis Al-Qur'an isi Qur'an. Kowe iku jangan-jangan rusak asap, rusak awam asapan krono susah. Kowe dan tegese krono muring-muring wa kusnan krono susah mingkata ing sira. Dihir sika krono mung sira ala iman iki mengatasi imane kufar. Mungsengu keinginan yang sangat. Wanas bu tena sabi lapat asafan iku alal maf'ulillah ing atase maf'ullah. Inna sak temen ingsun awa ujalna gawe sapa ingsun mak ing perkara al-ardi ing atase bumi. Panim nal hayawani sange hayawan wa nabati lan tetanduran masajari lan sidis-sidisan. Walan hari lan biro-biro sungai wa wiri dali kalan yane mengkono-mengkono kabeh. Kabeh tak gawe jinatan ingkang dadi pepaes laha kedue aret. Ana sungai ana pepohonan kabeh dadi pepaes. Nek dadi pepaes nglalekno hakikate dunya. Jadi ku wong buta apa? Lina bualu supaya muji ingsun ngene wong akeh. Lina tabiro supaya muji ingsun ana sak ing manusa. Tadi kena hal ini ngali kabeh ila dari kamaring mengkono-mengkono kabeh. Ayyukum ahsan wa amal. Utai dine kabeh wasane luwih apik apane amalan prilakune ing dalem dalem. Aja dikece luwih jujur lagu maring ikilah kabeh, lagu maring gare. Kabeh tak gawe go pepaes, terus go ngetes endi sing jujur. Pasti endi sing dunya iku boten kemrungsung. Wa inalan satemene ingsun awal aja ila kene gawe kabeh mak ing perkara ahya kang ngatasi arep. Tak gawe soidan ingkang hancur, patatan tegese ingkang hancur lebur. Jurujan turun kok garing ya bisa tegese garing layang buku ora pukul apa ma alalan. Engko pada akhirnya barang-barang sing nyeneng kaya apel kados buah-buahan akhirnya ya gosok. Akhirnya ya ora ana gunane. Am hatikta ana ta nyangka sira, donan ta tegese nyangka sira niki mulai cerita. Anak sabal kahfi. Sak temene penduduk kahfi. Ail ghori tegese wong sing mengguni gua bisa bali ing dalem gunung. Warokimi lan prasasti catatan jenenge Ashabul Kahfi. Sing jare nek ditulis ning omah ra kobong, nek ora tulisane ya ora kobong aneh-aneh. Tulisane ijek kono apa? Nek maca donga iki ra bakal mati, nek iso maca ya ora napa. Benar mati ra iso napa. Mau aneh-aneh. Ya tapi nek seneng ngono ya terus nek dadi rezeki terus.
Tapi ngono kula apa? Ning tinggal jenenge ajal wae teko ya teko. Tapi kiaimu ya ora bodho ni dukono ora anggere kicik maca iki ora bakal kan mati ra iso napa. Lho ngono ae ora iso mikir. Boten ngenyek nek pancen tenang, anggere cek urip iso maca, nek mati. Itu gak ada mayat tuh, kabeh mayat kan nyekseni ape ning dunya bajingan. Ndak ape bajingan jen mati. Nek mati ra iso dadi bajingan. Ngono kok protes, tetep kiai bisa wis pinter. Bajingan mati, tukang gendho mati. Ya selesai saya guys, saya. Sing santri sing ekstrem protes. Saya ini bukti untuk akuane ra karu. Setan ini diisi Pak. Nek mati ape sing ra iso apa-apa. Nggih. Jadi kabeh ku ana ilmune napa? Sajane iki ilmu rahasia. Lah timbang jagal terus tak terangno. Nek diterangno menjagal. Jadi anggere mati mesti napa? Karena akhir dari gara keburu. Lane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam njen pinter tenan. Lane Nabi nak ndonga Allahumma ja'alil hayata ziyadatan li kulli khairin wal mauta rahatan li min kulli syarrin. Anggap bae kena ijek urip iku bekal iso gawe deposito akhirat. Tapi nak kowe mati anggap bae akhir dari segala keburu. Karena kita sebenarnya apa mati sing seneng ya Allah, berakhirlah semua potensi kejahatan saya. Berakhirlah semua keburukan saya dan berakhir pula semua potensi maksiat. Alhamdulillah Gusti semua keburukan telah berakhir karena saya mau mati. Ini seneng orang malah bingung. Jadi Kanjeng Nabi nak mari ngeten, kehidupan apa iki urip sehat ngeten iki. Anggap bae tabungan. Kowe iso ngaji, iso sedekah, iso macam-macam. Tapi kena ape mati, ora usah nyesal. Anggap bae akhir dari segala. Itu dibati Rasulullah. Jadi orang ditanamkan optimis, memandang sesuatu itu baik semua. Paham ya? Waktu kena di bojo judes ya. Bojo judes anggap ae nglatih sampean. Lho nggih kula nu boten sombong, bojo kula nu nate tangkep. Gus kula nu kepen mbahmu jenengan. Gara-gara nek dene ngapola tambah. Lah ya lek ngekeki nafkah cukup ya ora mesti iso nyukup. Lah nek kowe ngamuk aku sabar. Ora modal untuk ganjaran apa gitu. Ora modal untuk napa? Jadi kan ada bojo judes ku ben. Sekarang ini sabar untuk napa? Ganjaran. Ora usah modal. Anggap mawon ngoten. Tapi yo atur sampe keberatan. Sajane pengiran pun nabi. Ada tapi anak wong kere, wong santri rata-rata marah. Di tonggo ra bener sabar kan. Untuk perlakuan tidak enak sabar. Dinya kere keriting yo ganjaran. Gampang sebenarnya hidup itu mudah. Jadi termasuk ganjaran usaha. Tapi kita ini kepen ganjaran sing prestis, misalnya sedekah kan gaya. Ini ganjaran sing prestis. Ini ganjarannya kok milih sing nopo? Lalu kalau nanti ditanggleti, Gus, fadilah jadi imam kan kau terus ngotot gawe nabi. Sirine nopo kok jangan gak jadi imam. Cangkemmu. Jadi imam fadilah gede berkoniru Rasulullah. Tapi jadi makmum kau aku ganjaran aku wong alim jadi makmum ganjaran gede podo be imam. Hadisnya itu tawadhu. Mergo akeh wong nek ngrasa kiai ngrasa wong alim ambisi dadi imam. Jadi fadilah dadi makmum napa? Tawadhu. Memang harus ada yang latih. Masyarakat kalau enggak dilatih ya kacau. Ngrasa kiai rebutan tongkat, ngrasa ngalim kudu dadi. Terus sing latih tawadhu itu so. Saya jamin berapa kali Rasulullah menyuruh supaya sahabatnya ngimami beliau. Karena Rasulullah ya tahu betul bahwa di antara aturan Islam itu tawadhu. Meskipun nggak ada sahabat yang berani ngimami Rasulullah, tapi Rasulullah sangat ingin pernah makmum sahabat. Akhirnya kesampaian, jadi ku Abdurrahman bin Auf nanti dalam perjalanan ngimami, Kanjeng Nabi makmum di Barok terus nggak dibar. Nanti Kanjeng Abdurrahman bangga, nggak ono sahabat tahu ngimami Nabi kecuali aku. Baru aku diprotes. Oh Kanjeng Nabi, berkali-kali tahu ngimami orang terbaik di dunia. Abu Bakar bahwa ketika beliau sudah ngimami Rasulullah mundur. Tanya Nabi, ya Abu Bakar, kenapa Anda mundur? Saya juga ingin makmum kamu. Kata Kanjeng Nabi, kata Abu Bakar, layam bagi libni Abi Quhafah ayah Umar Rasulullah sallallahu alaihi. Tapi sebenarnya kalau kita fair, Rasulullah itu berkali-kali ingin juga jadi makmum. Itu tadi melatih napa
Banyak, sahabat-sahabat besar banyak jadi imam. Imami tabi'in. Orang-orang saya, orang kelompok tertentu, sono jamaah, be jamaah diri. Kalau nggak ngomong dia orang. Padahal Nabi zaman juga mau ngendikan, sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Kowe iku gelem makmum mbek sapa wonge sing maca la ilaha illallah. Jadi rasa gengsi, ngarang imam kudu ideal, cuma nih matane bener ngene-ngene. Salat sing maca ora bener nganti batal lu nak yukhillu bil makna. Jadi misalnya an'amta alaihim diwaca an'amtu iku fatal. An'amta kan paring nikmat panjenengan alaihim ing atase wong akeh. Mbok waca an'amtu paring nikmat ing. Tapi nak ain mirip hamzah, hamzah mirip ain kok ilate elek. Paham ya? Wale wong daerah kulonan nak maca walam doling walat tol disebut. Dong, riyen nganti cerita kiai-kiai Quran bapak kula nu hafal Quran sawate mulang Quran bapak. Niku gak kuwati tenan. Alhamdulillah. Pucuk ilang tuh ning gone dasare napa? Mboten tek dasare napa? Aslus tanah ya ning napa dasare napa? Gigi napa terus. Alhamdulillah. Ya gurune gak kuwati. Ane kurang mangan. Ukurane sepundi, Bang? Mungkin lebih. Oh, memang sampai apa? Pulau ini nggak duwe maksud pasien, tapi pulau bukan fanatik pulau. Gara-gara kita ada orang apa? Nanti pas ada itu. Jadi nama ada dong. Alhamdulillah itu jelas. Tetap alhamdulillah. Jadi muridnya cerdas, protes. Pak Yai, dal saya dan dal bapak memang beda. Dal saya dan dal bapak beda. Jadi gurunya kapasi. Terus sudah telek. Ya dari dal saya dan dal bapak. Ya kayak mulang Betawi agak kuatir. Wah hasuna ulaika terpraktika. Kamu rofi kok praktika. Tapi gambuam. Itu tetap gak kuat. Ini aneh-aneh. Lah itu memang begitu. Kalau sudah kayak gitu tuh repot. Tapi itu tetap sah. Nah, yang tidak sah itu adalah nan yukhillu bil makna. Misalnya an'amta diwaos napa? An'amtu. Itu memang sampai berakibat tidak napa sah. Paham ya? Memang idealnya ya ummul qauma aqrahum li kita billah. Itu idealnya ya. Itu idealnya. Tapi kalau standar sah tetap napa? Sah. Mulai nanti Jumatan dan pedalaman prosesi glorien zaman itu saya sering ngumpul, sering ngebis. Pas Jumatan mandek Jumatan. Itu makmumnya mau 15. Cara mazhab Syafi'i minimal Jumatan patang. Kulo nggih kalian santri kulo kalih. Dengerin sering ngaji kulo teng itu. Ejan modok dari kulo teng itu. Santri kulo fanatik fikih ya ada. Mboten ya ada gak malah rasa ya. Cara mazhab Syafi'i Jumatan memang harus orang 40. Kalau tidak 40 tidak wajib. Tapi Imam Syafi'i punya guru Imam Malik, punya guru-guru yang lain. Itu yang mengatakan tidak wajib Jumatan itu hukum rukhsah, hukum apa? Tapi bukan berarti kalau orang 20 terus tidak harus latihan Jumatan. Kapan 40? Nah orang pemanasan 20. Paham ya? Boleh dipikir aja kita kampung misalnya desa-desa binaan. Sebelum Jumatan mau 15. Terus gue nyarat mau patan. Ya nek ana pemanasan itu di 40 di bawah ndi wong desa-desa tak lu. Wong imame maca Fatihah ora karo-karo. Dia anggap ae sah. Kulo lagi raya ada, nganti sakniki raya. Men tak kok pangeran ora raya ada. Iki bener sing boten kuwi ya bener kuwi kok. Mergo boten jadi gini deh ya. Tidak wajib itu bukan berarti tidak. Tidak sunat bukan berarti tidak boleh. Makanya tenggene Syarah Bukhari dan Fathul Bari itu misalnya tahajud itu tidak kesunatan jamaah. Tapi bukan berarti tidak boleh jamaah. Paham ya? Witir itu sebaiknya sendiri-sendiri, tapi bukan berarti tidak boleh jamaah. Karena Rasulullah pernah datang di rumahnya Malik bin Juhshum itu. Pagi-pagi Rasulullah datang, itu mau waktu sholat duha. Ketika Nabi sholat, sahabat-sahabat do makmum. Padahal itu sholat-sholat yang tidak disunatkan jamaah. Jadi pernah juga Nabi itu melakukan sholat yang tidak disunatkan jamaah dan Nabi melakukan secara. Tapi hebatnya Nabi itu panjang ya Nabi sendiri. Ya hebatnya musuh. Ya menang mau. Ya memang karena secara konstitusi memang nggak kesunatan jamaah. Jadi kalau Nabi ngutus kan nanti menjadi kesunatan jamaah. Tapi Nabi ketika persona sahabat do makmum menengah
Mulane dari Ibnu Abbas, dari sapa tahajud ora oleh jamaah? Aku tahu turune bulikku. Maimunah itu buliknya sinten Ibnu Abbas. Kholati, kalau bilang khola itu bulik dari ibu. Bulik dari napa? Ibu. Kalau orang Arab bilang saudaranya bapak itu am. Kalau saudaranya ibu napa? Khol. Makanya kalau di Quran kan ada akmamikum, ada akhwatikum. Misalnya ya kurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum, berarti dulure bapak. Wa kholatukum dulure ibu. Tapi nek cara Jawa sami. Muri bulik ora jelas, mbok bulik bapak, mbok bulik kono apa? Mbok. Kalau orang Arab jelas, kholah berarti keluarga dari ibu. Kalau ammah dari bapak. Berarti misalnya kurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum dulure bapak, wa kholatukum dulure ibu. Jadi maknane Quran ini luwih gampang timbang basa Jawa. Ya tapi tetap gampang nganggo repot karena itu kias. Itu memang aturannya itu begitu. Ya, aturan-aturan lainnya terus dari Ibnu Abbas. Ketika Rasulullah mulai wudu mau sholat tahajud, sholat malam. Ibnu Abbas kecil itu nggak tahu aturan sholat. Beliau makmum tapi dari sisi kiri. Sisi apa? Terus kata Ibnu Abbas, "Fafal latani Rasulullah." Aku dijewer dari Rasulullah. Ya Nabi sholat kok jewer. Mana dari Imam Malik kok kaping 7 rakaat dan Nabi sholat jewer ya tahu, gedang putune ngene apa? Tapi nak rokokan ra tahu, ngene wis ora ngarep. Oh, ada mesti gitu. Wong aliran tenggene sebagian daerah niku nak poso napa rokok. Alasane rokok yo ora mangan yo ora. Dia ini salah. Ngono ku ora ame iki sing debat. Kulo tenan kudu ora melok debat. Wong edan ora debat. Ora kula omongi ngene iki ya ini. Wis nek mungkin yo wong alim mung iso maca kitab. Sing batal mangan mbek ngombe. Rokok iki ora kategori mangan, yo ora kategori ngombe. Tak omongin. Ngandani kiai ini, sebenarnya ini tetap mlebu swarga. Tapi ora ono mangan, ora ono ngombe. Anane kok rokok tok. Nak gelem yo swargane dene penuh mbek belok napa? Rokok. Kandhane. Wah, ngono kok dijak pedhep. Jadi rokok yo ora mangan. Ora. Terus walhasil akhirnya Ibnu Abbas dijewer pengennya. Dijewer fa'adaroni an yamini gitu. Tapi dijewer diputer nganti aku posisi kanan ini. Itu semenjak itu jadi aturan. Kalau makmumnya satu di arah kanan. Kalau dua agak mundur sedikit kanan dan kiri. Kalau ada yang ketiga agak mundur lagi di tengah. Paham ya? Terus ada aturan. Itu dulu ya karena gitu. Paham ya? Tapi intinya pernah juga Nabi tahajud berjamaah. Ini makmumnya sinten? Nah, kalau sebagai wong alim ngertakok itu yang jamaah masak ilmu kula kathah nak pepe jamaah yo dalile ke kanjeng Nabi Ibnu. Tapi buku dalil yo ora pati kena ora ana pengumumane, paham ya? Kejadiannya tanpa diumum. Tapi tetap kula fae lah, sing ibadah terus. Sing drengki sing ngrasani, paham. Itu mah sing anak nolan nek dimam wong liya kudu ikhlas, aja kok dene semangat mergo dadi imam, bareng dimam wong liya gak tri. Sing direkno aku sing terusno dekne lek ora ikhlas nek wis ibadah diboten napa. Bon gitu terus niki ngertos sama aturan-aturan iki. Am hasibta anna ashabal kahfi sak temene penghuni napa? Gua. Ail ghaina. Nah, tengene tulisan-tulisan itu status tamliko musamina. Niku teng kawasan Yordan. Banyak peneliti yang yakin itu di kawasan putih Yordan, lidah balik dan gunung, warokimi lan prasasti. Ailauki tegese loh, sabak al-maktubi ingkang ditulis si ing dalam loh apa asma'u. Pira-pira jenenge Ashabul Kahfi. Wa ansabun lan pira-pira nasab-nasabe Ashabul Kahfi. Waktu seilang teman-teman kejuni kersa sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-qisati saking ceritane Ashabul Kahfi. Kanu min ayatina ajaban. Kanu ana sapa Ashabul Kahfi di qisati lan ceritane Ashabul Kahfi min ayatina sing pira-pira ayat kita. Min jumlah di ayatina. Saking pira-pira jumlah ayat kita ajaban iku berita sing gawokno, sing menakjubkan. Utai dawa ajaban baru kana dadi kebarekan. Wa mau te perkara kana kang ana apa mai koblawi ku halun dadi hal kan iki ana sapa Ashabul Kahfi ku ajaban iku gawokno. Ana ta ngene iku gawokno jumlah bakil ayat ora kok saliyane ayat. Au ajaban utawa luwih gawokno ne ayat. Lain ora ana apa lampu perkara kadhalika kaya mengkono-mengkono kabeh.
Utur ilingo sira Muhammad awan nalikane delik utawa bergegas menuju sapa alfit yatu pira-pira cahno. Jadi fit ya jamake fatan jamake napa fit ya. Sapa alfit yatu pira-pira cahno. Delik utawa bergegas ilal kahfi menuju ning guwa. Utai fit ya iku jamu fatan jamake lafaz fatan. Wa tekan aran al-fata iku asyabu pemuda al-kamilu kang sempurna. Kok isine hale wis kabeh wedi ala imani mengatasi imane ashabul kahfi. Kaum ini sanging kaum ashabul kahfi al-kufar ingkang kafir-kafir. Pakore mongko padha donga sapa ashabul kahfi dongane robbana atina. Robbana do pengiran kita ati kula aturi maringi panjenengan lan kita milah tunggal sanging sisi panjenengan. Mingki balika tegese sanging sisi panjenengan. Jadi nak kok belum sedurunge nak kibalun sisi mingki balika sanging sisi panjenengan. Jenengan maringi teng kula rahmatan ing rahmat. Wahai lan kula aturi dandani panjenengan. Asli tegese ngekei pembenaran jenengan to. Ngurusi panjenengan lana maring kita. Min amrina sanging urusan kita rosatan ing kebenaran hidayatan tegese hidayat. Padorok namung maringi turu ingsun ala adani ing atase kuping-kupinge ashabul kahfi. Maksudnya ngeten lho, turu ning kuping. Maksudnya kesunatane turu iku miring, ora ablak-ablak delok lah. Paham iki? Wong ngabrek kok rukun malah ora ono dalile. Jadi turu sing elek ning ngabrek. Terus ablak-ablak, kena turu ablak-ablak itu dari kaya Fir'aun, kaya raja. Turune wong sombong. Nah turu ngabrek dari turune setan. Nah turu kesunatane miring. Wes kaya wong mati lho. Iku standar ideale turu kados yang napa? Mati. Ya beneling mati, tapi tetap turu aneh. Beneling mati kok napa? Jadi riyen kesunatane nak bar salat subuh niku turu madhep kiblat kaya wong mati. Niku riyen dipraktekno para ulama. Boleh dok santri itu ya turu tenan. Semenjak itu kesunatan itu berakhir. Kesunatan itu mentutup menapa? Riyen kesunatan ngoten niku beneling napa? Mati. Mulane nak turu ning kuping artine turune Pamela, lah nak turu aplang-aplang jenenge turu ning cithok. Mulane wong Arab nak darani tukang turu jenenge ya Sayyidal Kofahe bose cithok. Maksudnya tukang napa? Bisa kiye kuno nak darani santri tukang turu ya Abdul Kofahe kawulane cithok. Maksudnya tukang napa? Tukang turu. Padahal namangka gawe sapa ingsun ala aja ning ngatasi kuping-kuping ashabul kahfi. Maknane gawe kuping ku maksude nglibatno kuping nak pas turu. Anamna tegese nurakno ingsun bumi ashabul kahfi. Fil kahfi ing dalam gua tak turono sini nak ing pirang-pirang tahun apane adadan wilangane. Maksudatan tegese wilangane. Ini ku nak tahun Samsiah 300, nak tahun Komariah pinten 300. Pinten 300. Sumaka atamu konuli minangeno ingsun bumi ashabul kahfi. Aikot nagum tegese nangeno ingsun bumi ashabul kahfi. Lina lama supaya ngerti ingsun ilmu musyahadat ing ilmu ingkang iso disekseni ingsun ngerti ayu hisbaini ahsoli mala bisu amatan ayu hisbaini dene kelompok loro wae parikane dikese kelompok loro al-mukhtalif ini kan sulaya karone timut dadi luktihim ing dalem masa ketenangan itu masa netepe masa uripe masyaallah masa uripe hisbe ahso iku luwih iso ngitung utawa ahso iku kok film ahso 5 lagi ahso iku iso ngitung saka ayu hisben utawa ahso iku film fi'il bima atbato tegese nganggo makna atbato tapi ini maksudnya nah kalau maknane ora fi'il tapi maksudnya Imam Mahali maknane fi'il ya ono fi'il ahso ingkang iso ngitung saka ayu hisben 5 maring perkara labisu kang padha meneng saka ashabul kahfi lilufsihi maring menenge ashabul kahfi muta'ali kun ta'aluk bimakuan perkara badau kang tau sida wali malah bisu amatkan apane batas akhir koyatan tegese batas akhir nah nute ingsun nakusu nyritano ingsun napa sing moto ingsun alika ngates sira Muhammad nabalum ing critane ashabul kahfi bil haqi kelan hak bisit tegese kelan bener inna rusatene ashabul kahfi fit yatun pira-pira cangkem amanu kang padha iman saka fityah pira bintang pangerane fityah wajidna lan nabe sebelumi ashabul kahfi tak tambahi hujan ing petunjuk. Wae walhasil ngeten nggih, ashabul kahfi niku pemuda pinten? 7 sing 8 ku asu. Mulane cara Imam Malik ku asu ora pati suci. Tapi saiki ku nak ngalalo asu dianggep koyo kelompok napa?
repot tadi. Darah asunu cara mazhab Syafi'i nah maling ning Indonesia iku rata-rata mazhab Syafi'i mulane mau nyolong asu. Mergo asu napa? Malah nyolong wedhus mergo su. Maling wae duwe Indonesia ujian mazhab itu kuat, nanti maling wae di mazhab. Asu liaran ra dicolong mergo nabi. Wedhus ning kandang dicolong mergo su. Dadi maling ku duwe napa? Repot. Jadi ngeten iki mumpung badhe poso niki pengalaman jenengan. Kula kan bolak-balik nerangno. Tiap 100 tahun iku terpaute 3 tahun. Jadi nak Ashabul Kahfi 300 tahun Samsia niku padha karo 300 songo Komari. Niki yo pengalaman. Mergo Komaria iku iso 29 mek 30. Artinya sering 29. Sementara Samsia kadang 30 siji 30. Ya contoh gampang nggih poso niki. Poso kemarin itu kan 1 Ramadan sama dengan 1 Agustus. Tadi kira ampun kesulit. Tadi kira ruang tanggal ini. Tadi kira ruang kan? Tadi kira ruang tanggal ini. Kemis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin, Selasa. Malam 6 tadi. Tadi kira malam 6 wah. Tadi kira tesih Juni. Belum gitu. Tadi kira tesih Juni tanggal ini. 25. Berarti kan Juni, Juli, Agustus. Padahal saat ini pun Saban, Ramadan. Padahal pernah sama-sama 1 Agustus. Artinya tanggalan Komaria sudah lebih jelek toh. Belum gitu. Foto kemarin itu 1 Ramadan sama dengan 1 Agustus. Tapi sekarang sudah Saban. Saban terus Ramadan. Sementara sekarang untuk Agustus, Juni, Juli. Berarti nyelip 1 bulan kan. Paham ya? Jadi hitungannya hari ya nggak sampai 1 bulan. Maksudnya kan sudah lebih maju kan? Nah itu bukti nak tahun Komariah mesti nyelip Samsia. Kami global ini malah ya. Jadi 1 Ramadan tahun kemarin sama dengan 1 Agustus. Ternyata saat ini tanggal itu Saban. Samsia itu Juni tanggal itu 25. Padahal Juni untuk Agustus kan Juni, Juli, Agustus. Sementara Saban langsung Ramadan. Berarti itu cepat. Itu ibadah Quran. Mulanya Quran ngendikan wala bidu fi kathir salah samiatin sini dawas jadu is'a. Tapi ulama ini cara nafsiri dihitung 300 tahun Samsia, dihitung 300 songo napa Komaria. Mergo tafawute per tahun kira-kira di 11 dina kadang 13 dina. Wae per 100 tahun itu 3 tahun. Nah ini nak 300 tahun kena minus sangang. Sama kudu syukur. Kiai sing cek sinau. Cara kula nakalan rasa sinau sampeyan yo ngantuk. Kula rasa sinau lagi tok ya tetep pinter kula. Iku wae cek napa? Ijek napa? Kula nu syukur tenan dadi kawalan Allah sing waras. Saya itu memang ingkar ya kalau ada ulama atau kiai yang suaranya didengar kemudian tidak belajar itu saya ingkar. Itu sombong. Wong Rasulullah sing nabi diulang Jibril wae kena kitab Rabbi Zidni. Jadi cara kula ono kiai sing sering pidato, sering ngaji kok gak sinau sombong. Dolen. Karena tidak menghormati ilmu. Saya sealim-alimnya orang itu tetap masih ada kekurangan. Kula sing sawangane sombong sopan, kok sinau. Wong sawangane tawadhu gak sopan, kok ora napa. Juga ngene iki ilmu saking pangeran, nak bener minawa, nak salah di saking kula. Tawadhu entek ngamen. Tapi ora tahu. Jika kalau ilmune salah ya salah terus ora tahu napa. Rasulullah itu tiap tahun sing ngaji be malaikat Jibril. Malah di akhir-akhir hayatnya yang biasa ngaji 1 kali menjadi 2. Itu saja masih kena khitab Rabbi Zidni. Tapi kita sekarang sudah tidak pernah Rabbi Zidni napa. Kulo nu nate dengar PKB teng Multazam dumo Rabbi Zidni tak bulan kali. Napa Rabbi Zidni? Karena ilmu itu ya harus dipelajari itu tadi. Satu informasi yang sudah kelewat, itu pasti satu saja yang benar. Karena fakta yang sudah kelewat itu tidak bisa dirubah. Teorinya gitu. Sehingga kalau Allah cerita, Ashabul Kahfi itu diam 300 tahun. Atau 309 tahun. Itu tidak mungkin atau. Mesti faktanya itu ya 300 tahun. Tok,
atau 309 tahun tok. Karena fakta yang sudah kelewat pasti sah. Misalnya Zaid iku wis urip zaman tahun 1920. Duwe anak loro. Ora iso ge muni ngono. Zaid itu mungkin dia anak loro, mungkin dia anak papa. Ora iso anak loro yo loro tok anak papa. Kecuali urung kliwat to sampean saiki dia anak loro, misalnya Mustafa Gus iki anak kula sing terakhir cangkemmu. Oramu nak ke depan iso wae ra terakhir kan. Tapi nek wis kliwat mesti ditok, paham ya? Sehingga ketika Allah cerita Ashabul Kahfi iku meneng ning gua 300 tahun utawa 309 itu tidak ibham juga tidak syak, juga tidak takhir, pasti ada logikanya. Ternyata setelah di logika ulama-ulama ahli kitab, oh maksudnya 300 tahun samsia, 309 tahun Qolaria. Mereka logika nak kalam khobar yang wis kliwat mesti pakem kebenaran al-haqqu wahid, kebenaran pasti tahu. Paham ya? Dan zaman itu pentingnya sinau. Jadi zaman orang kok terus pokoknya antarane 300 tahun, arah 300 untuk kono, bawa alam, cangkemmu alam mesti ada bawa apa? Suwe atau kira samulang bah, mesti dibuka alam guri gini apa? Aneh-aneh wae, ora iso. Asal ilmu kudu ngoten niku. Roh ini apa? Itu Rasulullah tak ceritanya. Kalau nak roh ngaji nih kan Nabi nanti nangis mana? Kan Nabi nak sholat zuhur diwarai Jibril itu sampai kali cilik. Jadi ini gitu misalnya nama. Otno kayu. Ya Muhammad, ada waktu zuhur. Cinta ning sire srengenge. Barang bakso ning sire srengenge pun hari kedua sholatnya rodok mundur. Ya Muhammad, ada waktu zuhur. Hari ketiga diwarai meneh nganti mepet akhir. Ya Muhammad, ada waktu. Kemudian dilatih sampai sekian potensi waktu zuhur. Mulai panjenengan itu detail dilatih malaikat Jibril kok. Sehingga perinci dari semua peristiwa ibadah itu gak ada yang terlewatkan udah. Sehingga sampai ulama ngitung detail waktu zuhur itu nak srengenge wis lingsir ngulon iku wae waradilil istiwa. Sampai detail. Engko nak waktu ngasar dimulai zilus syek misrahu ditambahi asumsi zilus istiwa. Ikuan incir, ngitungnya inci napa? Inci udah itu, saiki ora usum wong do. Kiai saiki senengane kok kira-kira. Nabi ngitungnya pernah kok. Riyen zakat fitrah ku wong sing ngitung 2 kilo koma sekian. Saiki kiai malas ngitung, wis pokoke 3 kilo. Lho ngeten lho maksud kula niku. Niki boten berarti kalau ngajar medhit boten. Ngeten kula nate debat. Kiai medhit iki lomo. Ambek kiai sangke. Dari sing kiai lomo, wis tabulatno wae 3 kilo, zakat fitrah 3 kilo. Nak luwes mesti ben. Somene wong kere dikai 3 kilo luwes seneng timbang dipasno 2 kilo seteng. Iku yo ana bener ya, mergo si kere iki nampa 3 kilo mesti luwes seneng timbang nampa 2 kilo. Tapi ana gobloke yo ngajari wong medhit. Resikune ngeten tak warai sampean beroh rasane dadi ulama. Ngene lho, Mbak, madzhabem yo bener tapi campur bento. Bener tapi campur napa? Nak kita yakin zakat fitrah mau 2,5 kilo. Nak ana wong kere duwe 2,5 kilo itu tetep wajib zakat. Ben wong kere lah latihan lomo zakat. Tapi nak mbok putusno 3 kilo, wong kere sing duwe 2,5 kilo aku ora wajib wong ora 3 kilo. Nggih Gus, yo repot juga. Paham ya? Jadi kita yang mikir minal jihad, nak buat wajib no 3 kilo, panjang nguntungno sing nompo. Tapi nak iku nganti orang ulama sing kecangkeman koyo kula, ora ono sing ngomong meneh. Nak ono wong duwe 2,5 kilo terus mentang-mentang ora wajib zakat. Mergo ora memenuhi nisab 3 kilo. Paham ya? Paham ya? Jadi wong kudu take, paham ya? Kalau baleni malih ya, sing muni 3 kilo nyenapik lomo, mergo melarat seneng nak nampa 3 kilo. Tapi nak kewajiban zakat fitrah ku 3 kilo. Engko sing duwe 2,5 kilo ora wajib, mergo ora memenuhi nisab 3 kilo. Iki kesanane bener jenenge. Tapi menang pisan ora sibuk. Mulane mana ilmu tak ono ulama. Mergo ulama mikir tenan. Mulane sama tamu kula, mari aku ora mikir, mulane kula balik ta. Dusong, nek ketemu banget. Sampai nak kenal kalau lama ikhlas dengan akhirat ketemu, dan anak ikhlas juga ketemu. Wah angel teman.
Mau ngamal apa aku tuh kenal kiai ini kan Nabi agak kenal sampai ya. Tapi yang sampean ngamali bener nure sampean kudu dikenali Rasulullah. Kalau kenal Nabi kok umur apa malah kenal gas. Mergo ra iman. Mergo mboten apa? Jadi ora usah aneh-aneh. Kau ulama itu mikirnya detail. Kalau riyen iki sempat protes. Kok kiai bulan 3 kilo kok ditentang. Padahal luwih lomo. Ngekeki 3 kilo luwih lomo. Tapi tak angen-angen. Iya, nak nih sobe 3 kilo. Kan zakat fitrah kan gak kudu wong sugih. Siapa saja yang hari itu bisa makan, wajib zakat. Nah, itu nak nih sobe 3 kilo, berarti wong melarat sing duwe 2,5 kilo ora wajib. Padahal kita kepengin sing melarat lah saat itu yo. Berarti kan milih nih sobe 2,5 kilo apa sing 3 kilo saiki. 2,5 kilo. Tapi yang ngono ini sobe 2,5 kilo tapi nak zakat 3 kilo. Itu ideal. Wah, niku waras ya, napa? Waras. Nah, alhamdulillah termasuk sing waras niku. Paham ya? Mak hukum pentingnya detail itu di situ. Begitu juga masalah waktu Nabi itu dilatih sampai kesekian kali. Uang misalnya orang ulama kok khusuk kabeh. Misalnya ulama khusuk kabeh gak Mustafa. Sholat zuhur paling afdol awal waktu. Saake supir, saake kernet, saake bakul bakso sing duwe kesempatan akhir waktu. Lan kok dua ulama sing ngetokno nek salat akhir waktu nggo supaya umat ini tetap ada rahmat, ada rukhsah, ada napa? Jadi ojo sok suci dhewe sakake wong liya. Mane kula ngomong ning dinti tarawih pokoke sunah titik. Ramadan bisa ndak gelem tarawih. Ana wong sing rezekine iku ditetir dadi satpam, wae wong tarawih dene dadi satpam. Dadi bakul bakso tukang jogo gudang. Apa karena kita imam tarawih terus sing tarawih mbok arani elek? Terus sing jaga satpam iku yo duwe anak cilik, nukono susu anake, duwe mbok tuwek sing wis tak watuk nukono obate. Ulama harus ngomong terus pokoke sunah. Pegawe ibadah titik. Kulo wis kadang ditentang mosok sak poso pisan gak tarawih. Saya kok nak ketemu pangeran nak bener aku tak tantang. Ora iso pokoke sunah ya tetep napa? Kita ini nanti kasihan, memang mosok tarawih pisan ora sakake satpam, sakake betul sing tugase pas wae napa. Terus nggak ada jaminan. Terus vonis begitu mesti ono suzone. Nggak ada jaminan. Wong nak mentale wong apik, masih satpam lah. Engko jam 2 mulai terawih iki. Mulai bolak-balik wong saleh sing trawih iki. Kulo di kanca kernet-kernet sing riyen nate ngaji kanca kulo sing kire-kire wong. Kulo trawih wis setengah 2 Gus, lha piye wae kerja. Jangan kira yang tidak trawih jadi makmum itu terus tidak. Banyak juga yang trawihnya malam hari. Gue yang nak ngukumi wong dicampur suudon, campur monis. Nek elek menyen repot dandanane. Lho kalau nanti saat ini kita kono togo-togo, hampir tak foto. Itu mesti keluar traweh di sana itu untuk keluar kocok. Nggih mboten nggak nggih tenang. Nggih biasa nggih tenang. Tapi togo-togo kula ya ora. Wis mesti ono tidak traweh di sana. Ya karena saya itu kita akhir bakul bakso rasa sama. Ya ora sing protes. Mboten ndelok mboten biasa gimana apa. Ya memang ulama harus begitu. Ada sesuatu yang harus dijaga konstitusinya. Kalau enggak nanti rusak baru. Makanya Rasulullah itu dalam cerita Qiyamul Lail, Nabi itu sholat sampai 6 kali di masjid ketika banyak sahabat, terus Nabi meninggalkan itu. Ketika ditanya, kenapa ya Rasulullah enggak ngimami lagi? Saya takut kalau saya terus 30 hari, dianggap kalau dianggap fardu, kamu tidak ku. Mulanya pulau seneng kadang macam-macam sing kasus macam Syafi'i. Muadzin be imam gajarane dhuwur muadzin. Ono sing bantah, enggak bisa. Rasulullah itu akmalun nas. Ternyata Rasulullah itu ditegur jadi imam. Tentu sesuatu yang Rasulullah di situ itu terbaik. Berarti paling afdal itu imam terus jadi muadzin. Tapi rata-rata ulama bilang masih utama muadzin dibanding imam. Alasannya gampang. Rasulullah jadi imam itu karena bahaya kalau Nabi muadzin. Sholat jamaah nanti jadi berdoain karena Rasulullah yang manggil tentu orang wajib nyembadani. Tapi nanti manggil Bilal karena sibuk Bilal lah kan. Itu ya ada. Ini betul sama cari di sarah-sarah fikih. Kenapa Rasulullah tidak adzan? Kalau Rasulullah yang adzan itu jamaah jadi berdoain. Paham ya? Belum gitu. Masih kayak pulau misalnya ngapain Mustafa. Top sholat subuh wajib dawuh Gus Bas. Tapi nak jenenge kiai, top aku tukokno gedang goreng. Tuku gedang goreng barang ra penting, tapi nek sing ngongkon kiai nek gak nurut, jenenge santri balik. Begitu juga Rasulullah, kok Rasulullah ngutus barang ra penting, wah itu dadi wajib. Misalnya Rasulullah ngutus, "Mus,
omahku sanggup saponi. Tetap wajib mergo sing ngutus. Sehingga anak Rasulullah ku adzan itu mesti sholat jadi berdoain jamaah berdoa. Padahal statusnya jamaah namun berdoa apa kita. Sebab itu tetap Abdul Muazzin soal Rasulullah ora adzan sirine ben jamaah ora berdoa. Iku alasan. Jadi sama sidik-sidik Rasulullah jadi imam. Lah nek saiki Rasulullah jadi imam terus kabeh umate Ahlussunnah Rasul jadi imam. Wong 20 jadi imam kabeh. Aneh-aneh. Nek kowe takok iku ora jadi imam. Nabi iku dadi imam, tapi ngembaro makmum. Dadi koyo aku ya dibarno ki aneh-aneh wae. Lah nek Nabi dadi imam terus dadi imam kabeh malah ora sido dadi imam ora ono makmume. Wong barang tak paket kok takokno. Jadi mung pintu nyenusum, ya mana akhir aneh-aneh sithik-sithik muni sunah Rasul ora karepe. Nah Nabi adzan itu bahaya. Makanya ini yang asik ya. Jihad itu begitu wajib, begitu penting. Tapi ada sekian jihad yang Nabi itu tidak hadir, disebut syariah. Kalau dalam ilmu tarikh itu kalau perang yang Nabi ikut disebut ghazwah. Kalau Nabi tidak ikut disebut apa? Syariah. Itu suatu saat ada yang tanya, "Ya Rasulullah, engkau begitu memuji-muji fadilahnya jihad. Kenapa kadang engkau tidak jihad?" Ya ono sahabat sing dikta kok ngono ya. Tapi jawabannya Nabi apa? Sungguh setiap ada jihad saya itu ingin ikut. Tapi andaikan semua jihad saya ikut, tentu itu berat bagi kamu karena nanti enggak ada toleransi bagi mereka yang ada udzur. Makanya saya sengaja kadang tidak ikut untuk memberi ruang yang sedang ada udzur, ada alasan untuk tidak divonis munafik. Paham? Jadi ulama sing jadi acuan itu hati-hati. Misalnya wong sing paling alim ulama kudu jadi imam, kok jadi sunnah. Nah, orang alim ulama ora sah jadi imam. Mana tengene kawasan kula terkena makmum Gus Pak gelem ngomong itu, tenang ae. Padahal kula sini kadang di mufaraqah ke imam ora jelas. Cuma ibu-ibu bareng. Dan tapi yang penting terkenal kula gelem makmum. Ini penting. Jadi Rasulullah dulu itu hati-hati sekali. Makanya Sayyidah Aisyah ketika ditanya, sungguh Rasulullah itu sering mencintai satu amal, tapi beliau meninggalkan karena takut dianggap Kalau dianggap itu bahaya sekali. Kasihan umat. Makanya ini kalau cerita fikih ini sekali-kali Imam Mahali itu sudah pengarang fikih. Suatu saat Ibnu Umar itu ditanya. Ibnu Umar itu menangi era tabi'in yang sudah pakai terminologi fikih. Jadi misalnya witir itu hukumnya kayak apa? Nah, tahajud hukumnya kayak apa? Tarifnya sunat itu gimana? Dilakukan baik, dapat ganjaran, ditinggalkan tidak apa-apa. Terus Ibnu Umar itu menangi era tabi'in pakai istilah fikih. Dia ditanya, "Ya Ibnu Umar, ya Aba Abdurrahman," panggilannya. "Halil witru sunnatun am wajibatun?" Apa witir itu sunat atau wajib? Jawabannya Ibnu Umar apa? Autara Rasulullah wa autara muslimun. Pokoknya Nabi ku witir, wong Islam gitu kok. Ketika tanya, "Ya Ibnu Umar, sa'al tuka, halil witru sunnatun am wajibatun?" Autara Rasulullah wa autara ashabu wa autara muslimun. Pokoknya Nabi ku witir, sahabatnya gitu kok. Ketika ditanya lagi ketiga, "Mah la takil." Wong ra akal. Witir ora usah bakat sunat ta wajib. Pokoke Rasulullah nglakoni witir. Iki penting kula aturaken karena apa? Hukum-hukum masalah wajib sunat itu sudah perdebatan para ahli fikih. Hakikatnya hukum adalah tingkat kita mencintai Tuhan. Mulane dari Nabi, barang sunat tak lasik mbek pangeran dilakoni. Nah lagi rati kok coba witir to. Apa witir kan dalu-dalu mbek anjep terus muni. Ambune Allah akbar mbek kesek-kesek nyebleki nyamuk, malah pangeran tersinggung. Madhep mbek kukar. Misale ngadep bupati mbek kukar, kukur mbek ngapa-ngapa malah repot. Mulane ibadah kudu ono isyek, ada kenyaman. Mulane ngendikane Nabi, kowe maca Quran atimu ijek nyaman. Nek mulai ra nyaman kukar-kukur lereni, kok malah repot. Iqra'ul Quran makalafat qulub. Nah atimu ijek nyaman. Karena takut nanti. Ini penting kolaborasi. Jadi kalau sampai mau witir, kalau merasa nyaman dan isyek ya witir. Tapi nak kira-kira maksa malah bermeng mbek pangeran, ora usah. Daripada kukar-kukur mau mentang-mentang mergo demi istiqomah. Istiqomah ini wablek nyamuk aneh. Bariku diambil, bariku kodune dibuat turun sajadah. Aduh. Pusing malaikat nilai. Iya kan. Mau nak lereni nak ngoten kan apa? Ada lereni. Mulane ketika Nabi kena ape salat kok ngantuk atau turun teh. Mau kowe nang muji pangeran malah kliru misoi.
Pangeran. Gitu kan nanti pirang. Tak pulau lah masalah hukum. Mungkin witirnya terkait sampean, tapi nak hukumnya ora pulau. Kudu ana pulau nak hukum. Nah ibadah, buatan lah, buatan apa. Tapi di kue keliru ada orang sah. Mereka ngendikane Nabi nak kue ngantuk turu wae, aja terus. Jangan-jangan kue muji pangeran malah misoi pangeran. Nggih mungkin tuh jenenge wong napa? Bis sing malah kucing perkarane. Paham ya, jadi ini penting dari kue ibadah, nah hati ini cek nyaman, mak talafat, kecuali ibadah fardu kayak sholat zuhur, sholat asar, nyaman raja aman begitu bola koni, coba, wah zuhur panas itu, tak berdoain bosen, maksudnya, mau abrak kayak pajak no, kalau melak busuk. Innahum satamne atabul kafi ku aman kode iman birobim wajidna gitu. Warobat nalan nyancang sopo ingsun ala kulubihim. Maksudnya mengikat ingsun nguwasa ingsun ala kulubihim mengatasi artini ashabul kahfi. Pawai nagum tegese nguwasa ingsun ha ing kuluba ashabul kahfi ala kaulil haqi ing atase iman sing bener. Kita menalikane menghadap sopo ashabul kahfi. Bene te malikihim ing dalam ngarepe raja-raja ashabul kahfi. Papat amaralan teman-teman perintah sopo al malik gum ashabul kahfi bisujudi lan sujudi asami maring boro-boro berhoro. Pakalu mongko padha ngucap sopo ashabul kahfi rabbuna rabbus samawati. Rabbuna te pengiran kita roh bisa mawati pengiran pira-pira langit ala lan bumi. Lan atau arab bakal ibadah kita min dunia sami saliyane Allah. Khairi tegese saliyane Allah. Ingsun ra bakal nyembah ilahan ing pengiran liya. Lakot kulna, teman-teman ngucap kita, kang yakini kita, idang nalikane nyembah pengiran liya. Nah aku nganti nyembah pengiran liya, kita ngucap syatoton ing pengucapan sing salah. Kaulan tegesi pengucapan dasatoten kang duweni kesalahan. Isroten tegesi kebablas bil kufri dalam kekafiran. Insyaallah lamun menyembah kita ilahan yang pengiran wirawa ikan saliyane Allah. Fardon ing dalem pengandeane. Nah, iku maknane ing dalem parilane. Aku mau nyembah liyane Allah. Nah, iku terjadi, andekan terjadi, iku aku sesat banget. Iku fardon. Ulai ten kon-kon kabeh mutadaun kaum munafik tegese kaum kita asku ya kita kudu padha ngalap sapa kaum namin dini sang saliyane Allah alihatan ing pengiran. Lau layak tuna mbok yo iso nekakno sapa kaum hal layak tuna. Mbok yo nekakno sapa kaum alaihi ing atase ikilah ibadah ala ibadatihim. Ing atase nyembah ning gone asnam. Wong-wong nyembah liyane pangeran, apa betul mereka punya alasan ora ngarah? Bisultanen kelawan alasan bayin kang jelas cukup jadi tegese kelan bijak, luwih rada ingkang kuwi. Paman mongko te sapa iku ajamu luwih zalim, la ahad tegese ora rong siji ajam ingkang luwih zalim, luwih ngawur mimman dibanding wong. Iftara kang gawe-gawe sapa man ala wa ing atase Allah kadiban ing kedustaan. Wong iku dolen banget sing nganggep Allah iku iso duwe sekutonan. Dinisbati sariki kelan sebab nomitra atau sekutona ilahi marang Allah Ta'ala.